Gorá bad di. Baáre ziín MP cempi ókkol neillé, baáre hodún manúic neillé. Dáiyoré, Min Aung Hlaing or átottí. Itará fothór gorí aiyóre Ruáingaré átot loi félaiyé. Ruáingar ham gorér itará, urussul gorér. Zibá uggúa decóittar hotá mozin solibó, decóittaye ki hoó nohoó saá foribó en hoór. Ibá haliyar interview mozin kiccú sailam aró, zedún interview haliya zedún maincé ítarar de asé, Ruáingar babote aijjó lekáleki no, hoóa hoói soledde. Lekáleki óiye de no, lekáleki óile na final ódde, aijjó hoóa hoói soledde. Hailla ziín hoóa hoói óiye, híin mozin, ibá ítararé kélai diyé de uá. Ibá ítararé kélai diyé de. Mogoré. Moge yót faiyé. Mog ókkole luñe ókkol, ar nosa luñe ókkole de asé, giya statement tuledde, híinoré sóoille de dhabba. Tuáñrattú fusár asár gorí mengko. Lekin hítara de uitaríkka, itará fusár goillé maner né? Manúic híin óiye de Min Aung Hlaing oríkka, Min Aung Hlaing óiye de e decór bútoror maincóre maroinna, itará óiye de decór maincóre basoinna. Tui itará loi, itará loi, itará loi hoilla tin gula gela fán noóiye, baser né ar honó zu nai. Allaye héen gorí diyé de. Tóile ehón itará zibá niki uggúa step loiyé, NUG government ola, itará Ruáingar ham ICJ mazé itará de tháiya gorí ore kissú goríbar nái en hoiyé. Lekin ICJ mazé zedún Ruáingar ham, Ruáingalla ki gorá forer hoódde yián mukammel tará átot loibó, kiyá tará support fafan. Duniyai taráre support gorér ó, kiyólla support gorédde, tará duniyai support noóile decór bútore asé de híinoré mari félaibó de, étalla duniyar uzu support goitté, duniyaiye Ruáingaré muúnti di raikké, héçe muúnti NUG re di raikké. NUG r government ola aite mottor Ruáingaré loffa. Ruáinga baade duniyai di. Ruáinga baade duniyai di. NUG ttí zudi decót asé de koum ín basaibálla ham gorá foredde óile, Ruáingar loi mili, Ruáingar híntu hana gorí ore ókule za forer uá. Hontí Ruáingar híntu hana gorí ókule za forer. Bormar ekule, giya, kabbar ekule, duniyar ekule. Tóile Ruáingar loi hétalla bóli itará héen gorí mil diyé diya. Lekin hamó gorí zar, hamó goríbo. Kiyá? Itará Ruáingar loi zudi miliyóre, Ruáingaré sáator bútore, Ruáingaré loiyóre éilla 50-50 zudi ham gorí zudi mumikká nozadde óile, duniyar uzu nozadde óile, hítara decór bútore asé de ín arai félaibo. Duniyar modot nofaile manúic ín otometik mori zaibogói. Honnín decór mazé ziín NUG govormentor PDF asé, fulic asé, hókumot sorkar boner noiya íba. Otometik mori zaibogói. Ítarattú sáñt ladde óile Ruáingaré foóñti loi za forer. Ruáingaré foóñti loi zaibolla beci zuru zuru ítara hamó gorér. Tará ham gorédde hé mozin tará sáñt ó far ódde. NUG govorment ola tará sáñt ó far. Tóile tará sáñt far, sáñt fadde, sáñt mozin. Endila no, tará añáráre dóijja buli, tará loi añára loi plus no, añára tarár fóti ham goríyum en no. Hítara ham gorúk. Ehón aiyó nizor pestor mazé. Ruáinga decór Mog ziín asé, Min Aung Hlaing or uzu faraiyói, Min Aung Hlaing toba ói gilé ítaraó toba ói zaibi. Híkka saá no forer. Aisó, aiyó ehón NUG r uzu. Aiyó ehón NUG r uzu, NUG r maincé añáráre etodin thok he no goré, ehón gorér eri, buzilam. Ehón gorér buli añára tará loi plus óiyum de hé no. Fottí zonottí mainor mazé, demakor mazé raká foribó de añára tará loi plus ói ere fóti ham goijjum de no. Añárar step añárattú sira asé. Tarár íba sistem ar dóilla, añárar íba sistem ar dóilla. Añára jenosaid tháiye de sistem, torika, tará luk hoñrere cúp gorédde. Jenosaid tháiye de no, tará demokresi tuadde, fridom tuadde decór mazé. Duwa soya. NUG olaye fridom tuadde decór mazé. Ubedik dec, duniya hí fridom tuadde. Añára saidde jenosaidor bisar. Añára saidde ki? Jenosaidor bisar. Tóile kaba mazé, duniyair mazé duwan, diyan point. Jenosaidor bisar loiyóre, fridom loiyóre honódin plus ói no fare. Añára loi tará loiyóre plus ói no fariyum. Bos tará añárálla ham gorí zai faribó de. Rasta alok. Tará añárálla ham gorí zai faribó de, rasta alok. Tarár rasta freedom, democracy, azadi. Añárar rasta citizenship, genocide. Duwa. Tarár rasta freedom, democracy. Tarár ibá. Tóile añára ebar plus keéngorí óiyum, plus óibar nái. Duní faátiye miliyóre ham goríyum hoódde híba nái. Ham goríyum duní faátiye mili hoódde cis híba nái. Asé, uggúa torika asé, hítara añárálla ham gorí zai faribó. Añára tarár faáthot góliyóre, tarár fóti ham goríyum hoódde híba noóibo. Hítara añárálla ham gorók, lor horók, añára sai táki ki ki goré de yían. Mogor añáráttu dui kisímor pointoré yad raká foribó sob somoi, any time. Añáráttu dekór Arkanó síriyóre Mogor átot foijjói. Mog foijjói Min Aung Hlaingor átot. Tóile dec ó giyói, Arkan ó giyói, Mog ó giyói, Min Aung Hlaing ó giyói añáráttu. Añáráttu asé de baki NUG. National Unity Government asé de añáráttu. Añáráttu to National Unity Government asé. Añára Arkan ó gilé goi, Mog ó gilé goi, Min Aung Hlaing ó gilé goi, añáráttu ikká fúrai giyói. Unity Government zibá asé, ibáre yó añára fúrai no zafan. Añára na taráre siri juab di félaiyum, na taráre añárar bicí dháke aito diyum. Dháke no aic, duró no zaic. Rohingya hotát hoó de ki, híkka hoçé zor, ikká hoçé aiyór. Ódor tíai ri yúa. Keén hoó de? Tíai táile hoó de, tíai ke táikkos? Tíai táikki de hoó de bála, húikka zor, ikká hoçé zor? Ikká zaidde golot hoó de bála hoó de, ikká hoçé aiyór? Ibá óilde Rohingya, ítararé eén lagara foribó. Lekin ítarattu yó Arkanottú Moge zen añáráre juab di félaiyé, Min Aung Hlainge juab di félaiyé, kobul no gorér, tóile ítara añáráre kobul no goré fán gorí no faribá. Ítararé añáráre, añárátti taráre kobul goré fán fán gorí ure keda kedai, keda kedai, keda kedai, kobul goré de híyan otó loi za foribó, kobul gorá báiye foribó, tarár loi mili táka foribó. Añáráttu tarár side, uitaráttu Min Aung Hlaingor side, edde Arkanor side, Mogor side. Añáráttu NUG governmentor side. Lekin ikká hoçé zor, ikká hoçé aiyór, ódor tíai ri yúa. Añáráttu NUG governmentor side. Híyan side loibar cót mazé bicí gaat dháke aito di no faribó, bicí gaáttu duré yó zaito di no faribá. Um táka foribó. Yián óilde añárar, añára eddúror bútore kélaiyum de. Iínor bútore Rohingya koum zedún asé, iínottú góli zagói foribó de. Hodún maincé dec tuár, hó decór ki hóbor bái, Nur bái, en hoi koraiyóre duanot fusár goré, subhanallah. Ó ki hóbor bái? Ítattu lak tikka ham asé, uggúa 800 tikka mobail loi, ekká gorí sibiyóre Nur báiye ki hoódde, yían héçe fúni no faré íte. Hóde ekkua duanot zaibí, decór ki hóbor bái, 2 minit aní hoó na. Endila no, 2 minit hóbor loi tuñí kiccú buzí no faribá, añáráttu mukammal héçe bútore góliyóre uzon fatol óile bor gorí diya foribó, bor óile fatol gorí diya foribó, ítararé háñçibolla, muúmikká zaibolla rasta gorí diya foribó, bicí zargói felaile tíya gorá foribó. Iín añáráre, añára ítara sakka boniyóre, noiyó zafán, soá kudda añára, driver añára. Héndila ówa foribó, taráttu taráre modot gorí fano lafán, taráre tíya goráiyo lafán. Kiyá? Motolob hásil goríbolla buliyóre. Soóna uggúa piyaz share goillé udda, hagottú uggúa ful loi zai diya foré, ekkán kath bori diya foré, e zura Ide kurbane hool loi di diya foré, baade ke, ke, ke berade tara to loi zai, hoto doilla boñt diya foré, uggúa piyar goillé. Tui uggúa piyar goillé, hédun gorá buli ekkán decólla buli hodún ham gorá foribó ekkán decólla buli óre gom gorí fulu gorá foribó cis yíanoré. Eçé fúañti arókkan cis roiyé. Yíanor fúañti eçé arókkan cis bicí important, bicí zoruri. Tará uggúa manúic thuar. Hon tará? NUG government e hoódde tuáñra Rohingyattu wengi tuengi loibane, wenji loibane, wenji mani zimmadar loibane. Rohingya zimmadar loibane. Hoódde añára noloiyum, loiyum, íinoré añára decide gorí raikkí. Híin age dekha jayega, kya hoga, age age cholte dekho. Mani age zaiso, age zaite zaite incállah beggún óibo, ítarar hotá zendilla endilla hoóidde eriya, ítara hoódde age zaiso. Buzá zar no sisiyanore. Abke ehón aiyóre añárar bútore dui tin kisim manúic.